Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou pran konesans bann tit. 73em pos lapolis pei finn inogire par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi apremidi dan sa sef gouvernman finn osi reiter so volonte san fay konbat bann trafikan ladrog. Sa fer deza 3 an depi ki Sir Anerood Jugnauth finn kit nou. Li finn devoue li o servis lanasion pandan plis ki 60 an e li finn res deryer li, li finn osi bien plis ki enn eritaz e Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rann enn omaz pwagnan azordi a Sir Anerood Jugnauth. Konplex sportif Côte d'Or, li inik an son zanr dan Losean Indien avek bann instalasion sportiv modern ki reponn a bann norm internasional e li pozisionn Moris antan ki enn hub sportif lor lasenn internasional. E deor, rekor mondial an Ind, 642 milion dimoun finn vote pandan bann eleksion zeneral. Mersi, madam, misie, pou ou fidelite. 73em pos de polis finn inogire azordi par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa nouvel infrastriktir la, li pou amenn plis serenite ek sekirite dan larezion, seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir. Sef gouvernman finn osi reiter so volonte san fay konbat bann trafikan ladrog. Lapopilasion soutenir Premie Minis pou konn fer ladiferans ant so gouvernman ki travay pou le bien-être ek laproteksion lapopilasion ek lopozision. Sef gouvernman finn osi deklare ki napa pou permet okenn fot dan lapolis. Bann detay. Stasion lapolis Vallée des Prêtres pou ena sou so ziridiksion plizier vilaz kouma Rezidans La Cure, Vallée des Prêtres ek Petite Rakoute. Li pe vinn ranfors politik proksimite ki prone par lapolis. Premie Minis finn revinn lor so determinasion a konbat fleo ladrog. Ek bann rezilta pe montre li depi 2015, selon Pravind Kumar Jugnauth. Nou pou kontigne kas lerin mafia ladrog. Depi 2005 ziska 2014, ti ena komie reket met enn komision danket lor ladrog? Toultan, e sirtou kan nou get dan parlman, bann repons ki'nn done, kwa ki'nn dir toultan? Tou korek, pena pou met enn komision danket. Be mwa, mo dir ou enn zafer, sa li demontre ki manier inn soutire, ki manier inn tolere, ki manier inn les mafia opere dan nou pei. Alor ki nou, kan nou vinn dan gouvernman, nou met enn komision danket. Get enn kou, depi 2005 ziska 2014, ki kantite ladrog finn sezi pou valer marsann ekivalan a 2 miliar roupi, sa lepok la. Be ant 2015 ek preske a se zour, plis ki 16 miliar roupi ladrog finn sezi. Mem ti ena enn trafikan internasional ti vinn Moris. Espere zot pou rapel lenon, Peter Juricek, enn Slovak. Me kan lotorite slovak inn fer nou kone ki sa dimoun la, enn trafikan, inn touy dimoun, li enn mafia, nou'nn fer seki ti bizin fer. Mwa, mo dir ou, mo fier, mo'nn pran mo responsabilite kom Premie Minis. Avek lapolis, avek lotorite, nou finn azir. Bann lotorite, lapolis slovak inn vinn Moris dan enn avion spesial pou vinn pran li, pou amenn li laba, pou kapav et zize. E ou kone zordi, 22 an prizon inn kondane. Kisannla ki vinn atak mwa e vinn defann trafikan internasional dan parlman? Misie Reza Uteem. Ena manm dan Parti Travayis inn gagn atrape. Dimoun, mo sir, inn gete video kouma pe lev sak, pe rod al met dan twalet. Pros avek enn ansien Premie Minis, avek ki li manze, bwar, inn gagn atrape. Avek bel kantite ladrog. Ena enn lot li, aster, li pe vinn kandida tou li, Misie Subutex. Li dir Premie Minis Navin Ramgoolam fer Cindy Legalant, fer li pas par VIP. E ki li mete lor so, kone, ou bizin met enn aplikasion. Li dir, mo kouzinn sa. E kan kouzinn inn debarke, silvouple, debarke avek 22 milion roupi ladrog. 22 milion roupi ladrog. Zordi, lider, mem pa kandida, lider, silvouple, parti politik dan lalians. Sef gouvernman finn osi apel a enn kolaborasion pli etrwat ant lapolis ek piblik pou denons trafik ladrog ek bann lezot deli. Pravind Kumar Jugnauth dir ki okenn brebi galez osin lapolis pa pou tolere. Premie Minis finn zwenn bann dimoun ki ti prezan laba ek osi bann polisie ki pou afekte dan sa nouvo stasion lapolis la. Dan so diskour, Premie Minis finn rann enn omaz pwagnan a Sir Anerood Jugnauth azordi pou komemor an sa 3 Zin la laniverser de so lamor. Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki mintien lord ek lape finn oker laksion politik ek sosial Sir Anerood Jugnauth. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn souligne so bann aksion pou lit kont trafik ladrog ek so kontribision a devlopman pei. Zordi, li enn dat kot nou perdi enn gran om, Sir Anerood Jugnauth, ki finn kontribie enormeman pou devlopman e progre sa pei la. Dayer, kom enn Premie Minis, li ti inn asim laresponsabilite de lapolis pandan konbien lane, e li osi, mo bizin dir, so manier ki li'nn zer lepei, so konba ki li'nn amene, tou dimoun kone sa, so konba kont trafikan ladrog, mem ziska li'nn expoz so lavi mem. Me zordi, pou mwa e pou nou, mo espere ki nou kapav rann li enn omaz e nou dir li osi mersi pou tou so kontribision ki li finn amene. E aswar nou koz lor konplex sportif Côte d'Or. Sa infrastriktir la, li inik an son zanr dan Losean Indien. Li ena bann instalasion sportif modern ki reponn a bann norm internasional. Li permet nou pei pozisionn li antan ki enn hub sportif lor lasenn internasional pou akeyir ek organiz bann tournwa internasional. Nou koz egalman High Performance Center ki itilize par bann atlet morisien de o nivo pou ki zot antrene. Sa bann fasilite sportif la ki finn dayer permet a nou bann konpatriot fer fier ek mont, fer flot lao, biensir, kadrikolor morisien pandan bann mondio para-atletism dan Zapon. Detay. Konplex sportif nasional Côte d'Or, li kont parmi bann pli gran dan Lafrik ki akeyir bann konpetision prestiziez internasional. Konsi a bann norm bann Zwe Olinpik, sa infrastriktir sportif la, li a lapwint de teknolozi. Apart so bann gradin zenerezman dimansione, lapis atletism ek terin foutbol ena kapasite pou konvertir li an enn gran zonn pre pou akeyir enn foul antouzias, vwar mem enn imans podium. Lot atou de sa konplex sportif la, se High Performance Center ki prepar, antrenn ek devlop aktivman 175 atlet nasional regroupe dan 13 disiplinn. Sa ankadreman la finn dayer port so frwi, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn souligne pou lansman Muga dan Flacq. Boukou kritik nou'nn gagne. Alor, pe dir ki enn lelefan blan sa. Ki so rantabilite? Les mo dir zot, ena enn lekip de bann Angle, bann Britanik, ki resaman zot ti vinn servi sa konplex la pou zot fer zot lantrennman. E zot pou al partisip la dan Zwe Olinpik a Paris. Me ou pou dir mwa ki so return? Ki ou pe rod return an kas? Enn fasilite ki nou pe met o servis de lanasion pou amelior so lasante, pou li destrese, pou li santi li pli bien. Ou kone ki so valer sa? So valer imans, depas plis ki seki nou'nn investir. E dayer, get zordi, Nou ena enn High Performance Centre laba pou ankadre bann sportif delit. Sa bann dimoun la krwar ou vini, ou nek bat batek, oubien ou galoupe enn tipe, pa koumsa. Al konpran ki li ve dir sa pou prepar enn atlet, enn sportif pou al pran par dan konpetision o nivo internasional. Dan sa tigit letan la, get rezilta zordi. Nou ena Noémie Alphonse ki inn vinn sanpion dimond. E lor lekours de 400 met, li vis sanpion dimond, li sorti segon. Nou ena enn lot atlet, Anaïs Angeline, li osi vis sanpion dimond, nimero 2 dan so an longer. Zot mem, zot inn koze pou dir, se osi gras a bann fasilite ki legouvernman inn met a zot dispozision. Tou nou repiblik fier de sa kalite rezilta la e kot inn vinn sanpion dimond e vis sanpion dimond. Nou de medaye pou mondio zapone para-atletism, Noémie Alphonse ek Anaïs Angeline, finn rekonpanse a laoter de zot explwa demin de Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Toulede finn soulign travay ki zot finn fer sa bann dernie lane la avek zot antrener dan Konplex Sportif Nasional Côte d'Or. Côte d'Or inn bien ed nou, parski lapis, e li vreman, vreman adapte pou nou. E osi lagym kot nou antrene de fwa par semenn. Donk, tou konbine, nou reysi amenn sa performans la azordi. Deza nou ena li lakaz e ki nou pe antrenn lor la, e kan nou al fer konpetision, li pena okenn sanzman e nou, savedir nou alez. E fransman, le konplex de Côte d'Or, li'nn ed nou pou sa. Mem a lagym, tou bann masinn ki nou pe bizin, li la e se vreman kiksoz de, savedir enn surplus pou nou, enn bonus. E se enn infrastriktir ki vreman or norm. Nou, toultan nou koz deor, kan ena, par exanp, La Réunion ou Lafrans, zot ena INSEP, eben, Moris, nou ena nou Côte d'Or e se inpe preske lamem soz. Operasionel depi selman 5 an, Konplex Sportif Côte d'Or finn deza fer enn renome mondial. Sa infrastriktir sportif anblematik la dan Côte d'Or, li aksesib a bann manm piblik, seki fer ki li insit zot pou fer spor, pou gard laform ek zwir d'enn lavi senn e ekilibre. Nou koz aster la intelizans artifisiel, kot Moris pe akeyir premie edision konferans internasional lor bann sistem energetik intelizan ek intelizans artifisiel. Lansman finn fer dan lotel Ravenna Latitude dan Balaclava, an prezans minis Lenerzi ek Servis Piblik Joe Lesjongard. Bizin kone ki depi le 3 ziska le 6 zin, ena plizier akademisien ek bann exper dan domenn intelizans artifisiel ek lenerzi renouvlab a Moris ek plizier pei pe diskit ansam de bann diferan model ki kapav ed pei a atenn bann obzektif fixe dan domenn prodiksion lenerzi vert. Detay. Servi lintelizans artifisiel pou ki prodir kouran dan enn manier pli efikas, sirtou konsernan explwatasion bann sours denerzi renouvlab, se lobzektif sa konferans internasional la ki pe fer pandan 4 zour e ki pe reini bann indistriel, bann akademisien ek bann serser depi Moris ek depi deor. Enn linisiativ Liniversite Moris ek Liniversite Lorraine, Liniversite Lorraine ki dezegn enn model ki reponn a lademann di marse. Ce modèle va nous permettre de prédire la production photovoltaïque. Et on saura à ce moment-là qu'est-ce qu'on va faire avec. Est-ce qu'on l'injecte sur le réseau ? Est-ce qu'on l'utilise parce qu'il y a beaucoup de demandes ? Ou est-ce qu'il faut la basculer pour la revente d'électricité, pour savoir. Donc ce modèle permet de prédire jusqu'à 15 à 5 minutes avant la production. 4 zour esanz linformasion kot itilizasion idrozenn kom karbiran di fitir pou osi o meni de bann diskision. Lane 2025 a monte, bann EV car pou nepli daktialite. Se bann vwatir idrozenn. Donk, nou deza fini pozisionn nou. Donk, nou pe koumanse avek Liniversite Moris e Liniversite Lorraine, de fer enn demonstration plant de prodir idrozenn a Moris, de idrozenn ver. Setadir avek lenerzi soler pou prodir idrozenn. Pandan lansman sa konferans internasional la, minis Lenerzi, Joe Lesjongard, finn met lanfaz lor vizion nasional pou ogmant itilizasion lenerzi prop. Vandredi dernie, le Conseil des ministres inn aprouv enn letid de fezabilite pou enn offshore wind farm dans le nord du pays. E sa pou permet nou kone sipa nou pou kapav fer sa kalite sistem de prodiksion de lenerzi la an haute mer dan nou pei. tousala, li kadre dan sa vizion ki le gouvernman ena la. Me pou nou fer tousala, nou bizin gagn bann sistem intelizan ki pou kapav get tou sa bann diferan prodikter denerzi la e integre zot lor nou rezo. Bann retonbe sa konferans la pou servi pou konsolid plan nasional pou ki nou vinn enn lekonomi vert ek dirab. Touzour nou pe koz lekonomi vert avek bann kou kouran ki pe vinn tro ot e lopital Jawaharlal Nehru, akoz samem finn demar so proze enn ferm fotovoltaik ki pou permet osi a sa institision la alimant li dan lenerzi vert. Minis Lasante finn anonse ki osi bann lezot sant lasante pou swiv sa lexanp la, enn anons ki finn fer azordi dan Rose Belle. Sa proze la, li soutenir par International Solar Alliance, dan lakel Maurice li signater. Lopital de Rose Belle pe kortez so proze pano soler fotovoltaik. Enn plak inn devwale par bann diver partner inplike. Maurice inn benefisie enn sibvansion 2,3 milion roupi pou linstalasion danviron 25 kilowat pano soler a lopital Jawaharlal Nehru an 2021. Lezot lopital pou swiv lepa biento. Depi 2015, nou finn vinn delavan ek enn proze ansam avek bann diferan partner pou ki nou kapav fer koumans instal bann pano voltaik lor bann twa lopital, koumsa sa permet nou diminie, redwir nou depandans lor elektrisite. Me se sir ki dan bann lezot plas, parski tou bann lopital, zot ena bann twa kot nou kapav akomod bann pano soler, se biensir nou pou travay ansam avek le Minister de Lenerzi. Sa linisiativ la inskrir dan lobzektif gouvernman ogmant lapar bann lenerzi renouvlab de 21 poursan aktielman a 35 poursan dan mix elektrik disi 2025. Azordi, se enn realite, se enn proze pilot, me nou trouve ki ena enn potansiel enorm sur la toiture de lopital pou nou kapav prodwir plis denerzi renouvlab. Alor, mo swe, mwa, se ki, a lavenir, sur sa twatir la, nou kapav instal dot pano soler e prodwir de lenerzi renouvlab. Moris fer parti bann 119 pei signater lakor-kad de Lalians Soler Internasional. Sa lalians la, li finn konsevwar kom efor konzwin de Lind ek Lafrans pou mobiliz bann zefor kont le sanzman klimatik par le deplwaman bann solision denerzi soler. Se enn personalite ki finn devoue li o servis a lanasion pandan plis ki 60 an. Moris pou touzour rapel de Sir Anerood Jugnauth kouma dimoun ki finn larsitek Lil Moris modern, 3 an deza zordi depi ki li nepli la, me li finn les deryer li bien plis ki enn eritaz. Nou koz ledikasion avek exersis demann admision dan grad 1 pou rantre zanvie 2025 ki finn demare azordi. Li konsern bann zanfan ki pou gagn 5 an 1 zanvie ek 31 desam 2024. Bann paran pou bizin al dan bann lekol la kot zot anvi fer admet zot zanfan selon kalandriye ki etabli par Minister Ledikasion. Bann paran bizin fer zot demann dan enn sel lekol gouvernman ou sibvansione par lakel zot zanfan li elizib. Zot pou bizin ena enn kart idantite, lak de nesans sa zanfan la, ek egalman bann orizinal, bann faktir CEB ek CWA pou bann trwa dernie mwa. Pou bann paran ki rezid dan catchment area enn de bann 34 lekol a grann demann, li pou osi bizin prezant fis proof of residency. Nouvel deor, asterla nou pran ladireksion dan Lind, akot finn ena enn rekor, o total 642 milion Indien finn pran par a bann eleksion zeneral ki finn fini apre sis semenn eleksion, selon Lakomision Elektoral ki pe atann bann rezilta demin mardi 4 zin, seki pou konfirm laviktwar Premie Minis Narendra Modi. Dan Moris, asterla nou koz letan, enn sistem frontal ki swivi avek enn ase for antisiklonn ki pe apros nou rezion par sidwes. Previzion pou fer bo tan aswar ek demin. Tanperatir minimal pou inferyer a lamwayenn ek varye ant 14 ek 16 degre lor plato ek ant 18 ek 20 degre lor lakot. Lesiel pou vinn niaz dan lapremidi avek bann lapli, inpe lapli lor parti sid lil ek plato santral. Tanperatir maksimal varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 25 ek 28 degre lor litoral. Divan sides anviron 15 kilomet par er ki pe ranforse gradielman demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met ki pou vinn osi for demin, sorti an otmer, dekonseye apartir demin. Mare pou ot 22h47 ek demin 12h05, li pou ba 17h03 ek demin 5h40, soley pou leve demin 6h39. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware. Orevwar.